Na ĩndĩ ngĩtũngĩa Ngai mũvea, ũla watũkomania wa thanthatũ kana wikendi ya ũmũnthĩ. Syĩtwa ya Yeova yĩtaĩwe. Kana ka Yeova ũyambĩĩa mũthenya, nĩenda kũũlilikany'a atĩĩ, kana Ngai ndakaũtia. Manya kana Ngai e vamwe naku. Netha Ngai e vamwe naku, if God be with you, if God is on your side, ona ndwĩ na vata wa kwĩmakĩa ala mate ngalĩ ĩla yaku. Ona ndwĩ na vata wa kwĩmakĩa ene nũũ ũla ũte vamwe naku, kana nũũ ũla ũte ngalĩ ĩla yaku. Yaani muradi nĩwĩsĩ kana Ngai e vamwe naku. Kũu kana ka Yeova wikendi ĩno ũyambĩĩa mũthenya, nooka kũũlilikany'a kana Yeova e vamwe naku. That God isn't going to leave you ever. Kana ka Yeova pengine yu ti ũneena, ene ta Yovu, mawĩsĩlo nĩ maingĩ. Pengine you are going through the darkest season of your life. Nĩenda ũkũne visa wa bwana weetawa Yovu. Yaani mũthenya ũmwe akw'ĩĩwe nĩ syana 10. Ĩtina wa ũkw'ĩĩwa nĩ syana 10, asyoka malĩ yake mbingĩ nayo yavikĩĩa kũthela, yaanangwa nĩ mũmaitha. Nake mwene avikĩĩa ũwaa, na mbaa andũ mavikĩĩa ũmũtia. Kũ yaani, that was a very dark season kwa mũtumĩa weetawa Yovu. Kũ yaani kana ka Ngai, pengine ta Yovu, ene you are going through the darkest season of your life. Lakini I came to remind you kana yaani, there remains a promise in the word of God. Kana yaani, I will never leave you. Pena watho ndetonĩ ya Ngai, kana ndikaũtia na ndikaũnyivĩa. Pengine kana ka Yeova, maũndũ ala wĩsĩlĩte, it is the worst assault on your faith. Yaani ona mũĩkĩĩo waku, ene Meshach, yaani nũthingithangĩtw'e. Waamanya kana ve maũndũ amwe mokaa ene na makavĩta, no kathĩna kanini. Vakaumĩla ũndũ ũngĩ, ũkethĩa no kendũ kanini. Ene you can manage, ene you can deal with it. Lakini ve maũndũ mokaa, ũkethĩa we, it is the worst assault on your faith. Yaani ũkethĩa wathingithangw'a, ũkethĩa watiwa na malanga, ũkethĩa watiwa na nthoni, ene you are so ashamed. Ene watiwa na malanga, ene some scars in your life. Kũ yaani kana ka Yeova, pengine you are going through the darkest season of your life. Pengine yu wĩ kana ndiwa. Pengine yu wĩ mama ndiwa. Pengine yu ti ũneena nũnakwatie mbanga na watilwa kũũ kana watilwa moko. Kũ yaani you are going through the darkest season of your life. It is the worst assault, yaani on your faith. Yaani mũĩkĩĩo waku nũthingithangĩtw'e. Waĩsomana, ve maũndũ matũkwataa, ũkethĩa no kendũ kanini, no ũwau mũnini, ũsu ũkavĩta, kana ũkethĩa no ũnyivu wa mbesa, o ũla yaani wĩkw'o. Asu nĩ maũndũ manini, lakini ve maũndũ mokaa thayũnĩ, ve mawũito mokaa thayũnĩ, and they leave you ene so drained. Andũ ma mũthemba ta ũsu nĩmo ngũneena namo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Yaani, circumstances have really drained your energy. Yaani ũkesa ĩthĩa Leonard Mũthiani Mũtinda, ona kũkoma nĩ thĩna. Wĩthi ũkakoma, wamina kweeka, mesilya makoka. Yaani it is a thought train. Yaani wathi ũkoma, andũ ala angĩ mathi ũkoma, lakini weeka vanini, ene mesilya makambĩĩa kũka. Ene yaani vandũ va ũthi ũkoma, ũthũmũe, ũthũmũsye mwĩĩ. Yaani immediately walika kĩtandanĩ, yaani it is a thought train. Vakambĩĩa, yaani mesilya mathiũũkĩte kyongo. Kũ yaani kana ka Yeova, ene circumstances have really drained your energy. Ona wĩw'a ũte na vinya, ona nginya nũvikĩte vandũ ũkavamosea na kadhalika. Ona ĩvavikĩte vandũ ũkesa ĩthĩa ũineena wĩ weka, kana ũendete ũkekya moko, nĩkwĩthĩwa circumstances have really drained your energy. Etha wĩ katika hali ya mũthemba ta ũsu, I came to remind you kana, yani, there remains a promise in the word of God. I will never leave you. Onetha maũndũ mailyĩ ata, ve na watho ndetonĩ ya Ngai kana ndikaũtia na kana ndikaũnyivĩa. Kana ka Yeova, no wosa vinya kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Can I tell you something? Nũkwona womĩĩsya maũndũ ala mevo. Na ĩkyo nooka ũkwĩkĩa vinya, ngwĩe onetha maũndũ me na vinya ata. I know any circumstances have really drained your energy. Lakini nooka ũkwĩa kana ndũkakw'e ngoo, ĩyũmĩĩsye. Aĩ na nũũthi kwona ũnene wa Ngai. Ngai ena mũvango mũseo. Nĩkyo ũkwona kwĩna mathĩna. Nĩkyo ũkwona ene kwĩna makaũ. Nĩkwĩthĩwa ũnĩ waku Ngai akũvangie maũndũ maito. Can I tell you something? Yani, if you stay in faith, nũkwona kana ka Yeova, weeyũmĩĩsya, onetha maũndũ mailyĩ ata. If you stay in faith, at some point in life, ũkavikĩĩa kũmanya ĩ nĩkĩ Ngai ũnakwĩsĩlilye mwakinĩ. Kwa ngelekany'o, wasoma ngewa ya Yosevu, ambie kũmenwa nĩ ana-a-ĩthe. Ndũkavũe ngũĩ andũ ala ma mũsyĩ, andũ ala mũsyaanĩw'e, aĩ nĩmo meũkũmena. Makavanga ũkũwaa, makaũthoosya ngombo, ũkailĩĩlwa maũndũ ma ũvũngũ, ũkekw'a yela mana. Lakini mũminũkĩlyonĩ, nĩtoonie kana kumbe waĩ mũvango wa Ngai. Kumbe mathĩna aya wesĩlile waĩ mũvango wa Ngai, yaĩ nzĩa ya Ngai. Nĩ kana akavikĩĩe ũneneva. What am I saying? Kana ka Yeova, if you stay in faith, walũlũmĩĩlya mũĩkĩĩonĩ, at some point in life, ũkesomana what God was doing behind the scene. Kana ka Yeova, God is working behind the scene. Ngai ena mũvango mũseo ĩũlũ wa mathayũ maku. Nũtonya ĩtha ve maũndũ maneekĩkie mathũku, pengine kĩvalũa kyatilĩka. Ngai ena mũvango mũseo. O myaka yũkĩte, o ĩvinda yũkĩte, ĩla Ngai ũkũthi ũkũathima, aũnenge wĩa mũseo. Pengine ũthi wambĩĩe biashara, ũkwate mbesa mbingaingĩ. Ũkambĩĩa kũlilikana, wasye, aĩ na maneekie nesa mambuta wĩanĩ. Aĩ meekie nesa kĩvalũa kyatilĩka. Nĩkwĩtha nambĩĩe biashara, na yu nĩyo yĩ na mbesa. Kana ka Yeova, if you remain in faith, at some point in life, ũkesomana what God was doing behind the scene. Nĩkwĩthĩwa o mĩtũkĩ, ene your business is going to take off. O mĩtũkĩ biashara aĩ nĩkũthi ũseũva. O mĩtũkĩ, ene you are going to meet the right person. Pengine you had a relationship. Ve mũndũ ũnakwĩvaaĩtye na ooka na aũtia. O mĩtũkĩ, o ũendeethe, aĩ wĩsa ũkomanaa mũndũ, wĩthĩe aya, ũyũ tiwe mũseo, ũyũ tiwe wau wakwa, na kadhalika. O mĩtũkĩ, aĩ mawĩa, wĩĩw'a mambĩĩa ũvingũka. O mĩtũkĩ, wĩĩw'a kwatangaaswa interview, wĩa ũla ũsomeete, na kadhalika. Kana ka Yeova ngĩmina, wĩona Yosevu ta weewie mũyo wĩana ata ĩla watw'ĩkie prime minister? Wĩona yaani mũyo ũla weewie na ũtanu na maũathimo ala wakwatie ta matonya kũelekanw'a na mathĩna ala wakomanie namo? Wĩona ũseo ũla Ngai wamũnengie, akwata malĩ, akwata itheka, na aneneva, asumbĩka nthĩ ĩla nene ĩvindanĩ yĩu? Wĩona ũseo ũla wakwatie na maũathimo ta mesa kũelekanw'a na mathĩna ala wakomanie namo? Kumbe waĩ mũvango wa Ngai. Na Yosevu eea ana-a-ĩthe, "Mwanzũanĩĩte ũthũku, lakini Ngai oona wĩthe ne ũseo, nĩtangĩĩe mathayũ ma andũ aingĩ." Kana ka Yeova, if you can remain in faith, aĩ o mĩtũkĩ, nũũthi ũmanya what God was doing and working behind the scene. Ngai ena mũvango mũseo. Amen.